baru boleh. Ida dané kali sinten to. Wah, yang dekat itu makin ulah pisan nggih. Semangat raga, semangatan. Belum aja besu gitu. Niki kan malah ada kios-kios dan lain sebagainya, sudah ada kan ayat. Ada ampura ten purun ica darma, ica kanggiang nyatua, nyatua sebenarnya. Nah, ke pertama, iring rastiti ring Ida Betara sané mrika ring Pura Pucak, Ida Sang Hyang Widi sané ring Padmasana, mangda Ida setata ngicén raga rahayu. Yén sampun rahayu sareng sami prasida jagi ngayah sajeroning karya pangenteg inggih Ida Betara. Nah, kapertami nanak pinaka wiku tapeni sané sampun maraga suci. Taler kaki amangku jan banggul sami sané wénten riki sané sampun maraga suci sané kusumayang tudanda angga klian désa, kalian désa lingsir wénten riki. Taler Ida dané sinamian prasida tudanda nyambat siki-siki. Ampurayang pang banget. Pét tudanda ten uning sanget nyatua malih jebos, ampunang cacat nggih. Orang masih pé luung sajan. Nah, kawitin tudanda asapuniki. Napi mawinan iraga perlu makarya-karya pangenteg linggih makadi mangkin? Yén rereh-rereh prabea sané jagi telas, minab kantos sampai 2 M. Yén pis itu bagi-bagi jak moné 100.000 maan kénten upami pakayun nggih. Nah, niki kawita iraga kan ring agama Hindu wénten tetiga dasar agama-agama. Asiki sané kabaos tatwa. Api tatwa nika? Tatwa nika sajeroning sastra-sastra sané ngindikin indik panca yadnya. Déwa yadnya, buta yadnya, pitra yadnya, manusa yadnya, resi yadnya. Sami indikena kan tatwa punika. Sasampun kénten dasar pikukuh agama Hindu nomor kalih, tatwa susila. Susila kénkén salah satu contoh Ida dané ka pura. Yén turis-turis melali ka di jaba lot bang, jalék, merok mini dan lain sebagainya. Iraga busana ka pura sampun yos. Bebaosan ka di pura masih pang luung. Iki susila. Sané nomor telu, sasampun wénten tatwa susila, wénten raris upakara, marupa bebanten nika, nika upakara. Kan ada sepasang ketiga niki. Ngotonin, banten dik, nak ngudiang, ya ngoton. Wénten tatwané. Di bidan lupa landap pesehat. Kali rahina sami mobil masaput di sisi jalan di ngrasa mabantenan. Udah, pun ada tatwa tupel andap koné kéto. Wénten raris isinin ada guling liang dados lungsur pang demen ati. Wénten ayam wénten anika kawéntenané. Sajeroning tatwa sambat dengan nikai kén sastrané, yén iraga ngelah pura mrajan, mrajan kawitan napi ké patutipun, iwau puput pura nika ketanginan, ketangunan, diperbaiki dan lain sebagainya, patut melaspas mulang pasimpenan. Melaspas mulang pasimpenan, yén ten kocap daging pasimpenan, palinggih punika boya Sang Hyang Widi, boya Betara ning linggihin. Ané kanegakan palinggih nika sarwa buta kala. Buta kala kat sembah, sembah kat puspa-puspaan ngranang iraga pakayuné masih sarwa buta Bala meliakan, memarah dan lain sebagainya. Kalau di Buta Kala kan wénten sama dengan rambut ané gading-gading itu sama dengan. Sri-sri sampun gading-gading, arisan. Yén cengblong orang kan patuh sareng duduk. Sang di tebok, ada nak memedi ya bokné gitu. Nika nak i cengblong orang nika tentu datangnya. Nah, sasampun sapunika, maka dibaos disuba nyén mlaspas nyimpen pedagingan, yén mara monto pamarginé mara kéngin munggah banten. Niki di Widi Sastra ngenah pisan. Mara munggah banten, itung nyén akéh pelinggihé, liu ajak bediké. Yén pelinggih-pelinggih di pura, munggah suci bungkulan. Yén rong tiga kemulan, jelas saja nika, munggah suci sibakan. Di pura-pura suci bungkulan, di jumlah merajan rong tiga suci sibakan. Niki termasuk sampun susila. Da mamada-mada ke kahyangan. Énten susila. Ada biasa apa merajan lah tumben merajan suci bungkulan anu. Énten kereng pepindah-pepindah wénten énten sapunika. Raris, yén wau ada mlaspas kadi wau, wau dados munggah banten, rereh ten dan dados ngaturang pangodahan mabebangkit nénten. Napi malih majaba jero, napi malih macatur ten wenang. Nah, raris ring sajeroan Widi Sastra Déwa Takwa tur Sakwa ané tios-tios nika wénten ada malih ana pangupakara, kéné. Nah, ada bin pangupakara patut ngaturang karya ngenteg linggih anyenengang gitu. Anyenengang déwania ring parhyangan. Manista madya utama upakara. Dasnya sandang linggih Ida. Di payogan Ida upakarané manista madya utama yén raga jumah-jumahan, pada Wraspati Kalpa, pada terba. Yén di pura-pura dados Wraspati Kalpa, nanging kocap karya punika sampun pinih cenik. Yén madué tapakan barong ring kala maya tatwa baosanga. Ida Betara Siwa nyatwa, uling jani gaénang manira maya, mayanira karyaning dadi Ratu Gedé maupun Ratu Ayu. Nanging wantah teked di panyarikan kan pateh kén Widi kén Betara ring barong. Di barong nénten nganggé pasimpenan panca datu makadi di pelinggih-pelinggih nénten. Wantah ring cuta manikné madaging manik, madaging emas. Ida tetep Betara Siwa, Betari Uma, nanging Ida sampun menjelaskan ragan Ida kan di panyarikan sampun patehan. Mawinan nika yén rereh aksi-aksi ada barongan ngatur karya pangentek linggih. Kan wénten. Pang sing salah penampén raga. Nah, makadi selengkara wau, patut ajenengang déwania ring parhyangan. Nah, mangda tetep Ida wénten supenek di genah iriki, sandang raris ngaturang karya pangentek linggih. Sampun kapakayun. Nah, sajeroning karya pangentek linggih punika, adi wau raris. Nggih, niki Ida Betara ring Melanting. Ada liwat cacap. Lagi, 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 lagi. Bang, jalan deh. Dari Melangkaja langsung, langsung ngau di aja gedong, dek, aja gedong. Disampun niki puput pura puniki raris prajuru dué medabdab jagi ngaturang karya pangenteg linggih. Jagi karya pangenteg linggih puniki kelasné, rereh piranda kelasné kelas menengah nanging sané utama. Nganggé taurné taur balik sumpah, irika kebo siki. Raris ring peselan makebo siki, ring sor sanggar tawang makebo siki. Ketiga keboné sampun. Yén sajeroning ring kayan-kayan niki sampun cek. Yén biasané uning tudana, yén di désa Pusa Dalem, Dalem dados makebo tiga, désa Pusa makebo kalih. Énten sampun-sampun panggih. Nah, baosang mangkin indik karya pangenteg linggih puniki, baosang di sastra, ané ngranang karya pangenteg linggih nika manilai 100, dados utama, diawali oleh proses yang rapi, tertib, dan lain sebagainya. Dan prasida ngaturang karya hanya satu hari saja. Di julung wangi mara nyancap surya segala kali nampah dan prasida. Kantun gedé karya. Perlu proses. Adi mangkin salah satu proses awal ané kabaos matur uning. Ngudiang matur uning? Dadosné raga wau matur uning ring Ida Betara niki, iraga sudah berjanji pada beliau, kami tamu Ida Betara di Désa Sangéh siap jagi ngaturang karya pangenteg linggih. Gunané tetuané napi? Asiki mangda Ida wikan iraga pasiaga. Disampun Ida wikan, Ida seneng, Ida ngicén dama dué ajagat Sangéh rahayu seger pang nyidang ngayah. Nomor telu, Ida kal mapica napi ané perlu sajeroning pamargin yadnya, kelengkapan-kelengkapan, mangda prasida Ida ngicénin pangembak saking duur. Adiné raga Ida mu majalan kéné kéto aluh. Pakayun. Diwawu tudana ngajak mulan. Dija-dija tudana kénten. Orin mlinggih. Ané nangkil-nangkil mlinggih. Langsing dini mangku sibuk, di jaba kukakak, kukakak, kukakak. Padahal ini sudah wilayah suci. Kenapa kita umat Hindu tidak pernah menghormati pura kita? Karena boleh saya bilang awal-awal ini dijaya kena semeton-semeton. Awinan aturin malinggih niki terus terang ada unsur pendidikan. Mangda pakayun dué nyak buka daut ring arepan Ida Betara. Itu masih benjang pungkur, sampun ka di pura, sarawayang cengblong, dong, jedekin, dija I Lélik negak, dekat tuara ke. Pulang raga ke pura, dan silakan ke pura, ke pura, gitu. Belajar mendidik diri. Mari sareng sami sampun uning, saking SD pun aja sami kan tamat SMA niki. Akhirnya kan Pak Guru, "Apa artinya yadnya, anak-anak?" Oh, jawabnya, "Yadnya adalah pengorbanan suci." Betul. Yaitu dana di samping pengorbanan suci, riki malu korban, pakayun dué salah satu mara, yén ke pura, langsung ke pura. Ada pengalun ngomong, ya sampai pang telu pang pat pengalun ngomong, sing nyak menggeser, sing nyak. Dija pengorbanan dué niki. Ampura, dana ten keras, nggih. Antah saudara iring sadari bersama-sama. Patutnya sapunika raga di hadapan Tuhan. Nah, sajeroning margi jagi apa sané makadi wau ngenteg inggih puniki, prabea pasti angkeng. Ada muncul pertanyaan, ngudiang raga ngaé gedé kéné. Iring waliang idup raga kocap ten madaging tri rena utang ya. Utang ring déwa, utang ring apa malih? Mitra, utang ring resi. Kalau nyilih pipis di bank, raga mutang, kalau tidak pernah dibayar, utang itu terus-terusan ada. Mangkin mumpung wénten karya, iriki raga patut naur utangé kén Widi. Ring sajeroning prawataka karya sampun sumanggem dana ngusulang mangda ida dané sami secara sukarela ikhlas maturang anggé dasar yadnya. Udah durus nika. 50.000 ditambah pis polong 11. Akéh raris sira protés. Kados punika sudah daweg di Pura Dalem nak. 300 macam daweg di Pura Dalem. Mangkin basikan rupiah. Ampura minab daweg nika di Pura Dalem lancar niki ida sugih. Kemudian payah renaé, tadi wau banyak ngas utangé nggih. Di samping itu ada sastra maosang naler ampura niki sastra kan mesti, tapi satuan berapa. Ring lontar Slokantara wénten puniki bahasa. Yan mapunia tunggal ring samanta jadma, tunggal pamalesnya. Yén mapunia tunggal ring biku, nikel ping dasa pamalesnya. Yan mapunia tunggal ring Sang Hyang Widi, tan keni benitung pamalesnya. Artiné kéné, yén iraga paturu biasa kéné, ngenyuh pis besik, mapunia atau masida pis besik, atus tali, kejang pungkur ané banyuné itu mengembalikan 100.000. Ring samanta jadma sesama teman, mapunia tunggal, pamalesnya tunggal. Pang nyilih pis 100, ulianga 100 tali. Yan mapunia ring wiku, mapunia tunggal, pamalesnya nikel ping dasa. Yén kocap mapunia kén wiku besik, pamalesnya ping dasa. Kan dia wiku niki makadi mbah-mbah di Jawa ni bisa melipatkan uang sebanyak-banyaknya ini kan kénten. Malih siki, yan mapunia tunggal ring Widi, pamalesnya tan keni benitung. Nanging mapunia ring wiku, mapunia ring Widi, pamalesnya ulian singit. Artiné, yén maturan raga kén Ida Betara, icén Ida pamales ulian singit, apakah berupa kesehatan, ekonomi dilancarkan oleh beliau dan lain sebagainya, dan berupa pis makebok icén Ida. Riantuk punika tudana ngidih kén Ida dané iring relakan napi sané madué di jeroan, di puri, di jumah, sané prasida aturang-aturang ka pura. Ida ten kabeneng, Tuhan itu pasti melihat. Dan beliau akan membalas. Kalau ingat yang pembalasan beliau, pican beliau ulian singit. Raris sajeroning proses karya puniki ring tanggal 6. Jagi wénten nuasén karya. Nuasén karya punika irika jagi mamargi asiki pangalang sasih guru dadi. Nomor 2, ngadegang Sang Hyang Tapeni, riantuk raga ngaé banten, tapeni perlu. Nomor 3, ngadegang Rare Angon. Rare Angon nika boya tios Ida Betara Siwa. Mangku déwaning Rare Angon, mangku masih nyungsung Rare Angon, langapet Rare Angoné di bawah mangku. Déwan pemangku Rare Angon masih. Raris wénten Ada kan pangemit karya. Yén asiki-siki sambat dané kawit saking ada kan pangalang sasih. Irika sampun pranda ngaé tirta mangda karyan titiang puniki tan kenén cutaka. Oh, kéto bahasa pas sing kena cutaka karya. Bapak ini Ida memimpin serati-serati banten. Leangon Ida sané mapica tatwa-tatwa. Pangemit karya panca déwata sané nyaga wéntenan karya. Rereh malih saking guru dadi, yén sampun ngadegang guru dadi, karya kocap sing dadi buung, sing dadi kena cutaka. Wiréh karya sing dadi buung, patuté ané katebén, yadnya-yadnya sané katebén, sampun pisan mamargi. Yén di daerah Tabanan, ané dudana ping kalih nyarengin, dija ngaben nganten ten dados lama karya. Karena kan nganten itu termasuk cutaka juga kan. Nah, niki sampun agak lemes, dan pas Badung lemes ten ngitung gitu. Endah didih, cutaka niki pangabénan sampun pisan. Yén dadi didih. Iraga harus ngelah kesadaran nyén lah pura pucaké. Iraga ja onyang. Yén iraga bakti, ulahang da melanggar. Kan ngénten logikanya itu logikanya. Mungkin makadi wau ingat yadnya harus menekan rasa ego. Harus ditekan. Nah, sasampun raris wénten, dunanda sampun ngusul dija-dija, dunanda ngrajagan karya ngusul pun. Mangda istri-istri, lanang-lanang mabaju putih, ané istri raris nganggé apa dan itu? Sing, ané kuning betén kan? Sinjan. Raris maplekir, ané lanang nganggé napi asané ka udeng putih, saput kuning. Kapertami, putih kocap suci, kuning nirmala, banyak kena sabian suci nirmala. Nomor kekalih, yén bo seragam kénten, ajak 1000, jeg bekantané, wah, sudah bagus seragam ini, kenehné bo patuh. Yadin men saja di tengahné katun, piak-piak, tidak masalah. Bekantané saja. Kénten masih lanang-lanang. Ampun asapunika, bah, becik sampun. Raris, ritatkala sané kenyang pungkur ané jagi bobot, ida pamarginya, ritatkala melasti, nika keluar désa, nika sandang iraga sumuyug, ngédéngang désa iraga becik, sampun kelokah becik pisan désa iraga. Sering juga ada nyamat, ada sing lén kén di Sangéh désa ning lah Umbul, Ubengan, Danu, lah Kaldera, Tanah Wuk, lah Alas, Iri Ketih, Umbul Danu Ketih, tapi Kaldera nika sampun anu apa, macam gunung. Kan wénten jagat langit. Awinan iring sayangin jagat iraga sareng sami nggih. Kénkén ban mesekan pun tindakan sareng sami mangda karyané antar puput. Sané wau sampun becik pamarginé kala munggah-munggah niki tedana bau ring anak tapini pangawité kudan, jam kuda menéh? 10.30. Oh, berarti pangaret 1 jam. Setengah jam. Tiap langkah kita evaluasi. Tiap langkah kita evaluasi. Manggih tedana ampura ten tedana warani benar-benar. Prawartaka karya, pengurus desa dan lain sebagainya sibuk seksi upakara nén tenang-tenang santai tegak nak ia ngelah tugas. Puneng ketua. 1 rupiah pun kurang, bukan 1 juta lagi jumlahnya. Karena itu merasalah bahwa ini milik Anda. Kapan Anda bisa ngayah lagi? Membangkitkan rasa itu. Ring yang desa, sira ketua pecalang. Dadang ide, tangga wénten setiap yadnya, paling ten tiga orang pecalang di tengah ngatur. Kadi wau gulur-gulur mika kita palinggih. Di ngorta ucap ada kan dia nomang. TikTok sing pegang-pegang. Ayo tedanda, kadi wau, yén sampun patut bergeser, yén sing pecalang ya sering tak, anu niki sedih mangkin. Rejangé moko-moko, ajitné gedé-gedé, kreneng. Oh, berat-berat sedih istri-istri mangkin. Ampura pun duka sami-sami ya. Ini kritik-kritik yang bagus ini karena hampir 60 kali ngerajakan karya-karya ini di lain tempat. Rapi-rapi. Niki nyaksiang inama. Dia di Seminyak mendawa pindah di Pura Pusat. Spesial PKK begitu rauh, pengayah langsung katuran kopi dan lain sebagainya. Borongan pada di Pura Kaden. Nah, begitu mereka menyiapkan diri. Ide ring Brah. Tolong ya. Ya, ada begitu minimal tiga orang. Udah kasar-kasar mabaos. Ampura, kita ni gedé, ampura, kita bahasa di oh, no, maksud. Ketua. Wah, ini di pura. Yén sakuan lontar Angkastia Prana, manusa niki lekad, sedurung manusa lekad kan di tengah basang nggak papat. Nyom lamat di hari ini kan, ngebles manusa ke Mercapada, sané papat niki mati, matanem. Raris wénten petaken, yén begitu nyén koné ngringuang manusa idup niki. Nyén ngringuang. Tambah rika tetelu né ngringuang. Sang Hyang Déwa, Sang Hyang Atma, Sang Hyang Kala. Panicen Sang Hyang Déwa nika kocap sarin-sarin pertemuan luh muani. Sang Hyang Atma, jaen rasan pertemuan luh muani dadi Sang Hyang Atma. Ngruduk di tatkala pertemuan nika dadi Sang Hyang Kala. Mawinan raris tetelu nungguin manusa, Sang Hyang Atma pasti yén sing misi Atma, padem manusa dengan. Kalih kekalih kali. Sang Hyang Déwa, Sang Hyang Atma. Yén pida-pida, Pak, pirang Belanda nak cenik-cenik, cegah, bagus perilakunya, kata-katanya luung. Lingsir-lingsir becek sara déwa, ya nak cenik. Yén sampun akéh narak, nyaga ringin gaéné, adi kala niki nglemo gitu. Nah, mangkin raga nangkil sing Sang Hyang Widi mriki, Ida raga nangkil kén déwa patutné sané lebih ditonjolkan adalah Prah Déwa. Nggih. Éling Prah Déwa. Pun kénten panten sué dan nyata wau wénten ketika sampun muspa betén acapa ing lingsir-lingsir, tegas saja nika. Beling-beling di negak betén cacapan. Uning apa sebabnya? Dah, nak tes betén cacapan wong. Intinya kocap, wénten ruang terbuka, wénten ruang tertutup. Niki paling merap niki ruang tertutup. Dan nika ruang terbuka, mangka jail lianan man dengan apa. Télung jail di sini rap niki. Sing terbuka mungkin ini. Niki ruang terbuka, niki ruang tertutup. Jan pembatas nih. Kaca puniki pembatas niki. Yén di luar negeri pembatas nika antara Korea Selatan, Korea Utara, wéh meriam jatuh. Antara Indonesia dengan Timur Timur dengan negara lain dijaga perbatasan, kita dengan perbatasan ini. Wilayah kita niki masih tengah, nggih. Amerika dumun, ya, dengan sebangnya boldan sana nih. Petara dalam bang nyamuk, beda. Bagus, kemudian, wénten dengan metaken arisan. Wénten, oh. Pun sejuk ngalah. Nggih, kirang langkung, sapuan dunanda iring sareng sami satukan langkah. Yén nak lomba 17 Agustus, 3 bulan gerak jalan latihan, konden karuan maan dadi juara. Iraga ten perlu kita itep ka pura ngayah dadi. Yang juara boleh pengaturan karya pengentak. Malih, karya puniki lagi 36 tahun baru boleh. Ida dané kali sinten dento. Wah, diantuk ketika mangkin ulah pisan nggih. Semangat raga, semangatan. Belum aja besu gitu. Niki kan malah ada kios-kios dan lain sebagainya, sudah ada kan ayah di Ratna, ambil buku ada, dia ketemu check in. Nggih, rahayu sareng sami kirang langkung satuan dunanda. Yén mangkin lah sebenarnya kayaknya sing ada adep malih nggih. Inap antuk Om Santi.